Já, góðan daginn, Guðmundur Ingi heiti ég, ég framleiðsluverkfræðingur og ég ætla að vera með námskeið betri stjórn fyrirtækisins hjá Iðnu fræðslusetri. Af hverju ætti þú að fara þetta námskeið? Ég hef vandamál það að flest fyrirtæki sem gengur vel byggja góðri stjórnun. Hví ég veit ekki hvernig staðan nákvæmlega eru þér, við getum öll bætt okkur og þeir sem eru góður stjórnendur eiga oft meiri tækifæri að bæta sig heldur þeir sem kannski eru ekki að hugsa þessi mál. Við ætlum núna að læra af mörgum bestu fyrirtækjum í heimi, bæði hérlendis og erlendis, hvað stjórnhætti þeir nota til að ná meira út úr rekstri fyrirtækisins, því auðvitað viljum við alltaf ná betri rekstri.